lalit militan, ser nou lerin nou marse. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan, ser nou lerin nou marse. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan, solda lalit militan, solda lalit militan, solda lalit militan. Lalit li pa bien fasil, zame pa bizin fatige. Lennmi partou pe bouze, pa bizin nou per pou vanze. Lalit li pa bien fasil, zame pa bizin fatige. Lennmi partou pe bouze, pa bizin nou per pou vanze. Dan lalit pena rekonpans, si laverite nou sinser. Dan lalit pena rekonpans, si laverite nou sinser. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Konbien siklonn pou vini, pa les nou latet al bese. Solda lalit militan, solda lalit militan. Ler ou pas simetier, ou a gete, pa larm disan ki koule. La sirkonskripsion nimero 18, Belle Rose, Quatre Bornes, les o non la direksion di parti, o non kamarad Paul, tou bann dirizan, pou akeyir zot isi pou sa reynion de mobilizasion di komite kanpagn elarzi de 13 sant de vot ki nou pe fer an prelid de Nomination Day e dan kad kanpagn eleksion parsiel. Enn gran aplodisman ankor pou nou kandida. Dan 31 zour, dan 4 semenn, le 4 novam, Nomination Day. Deza, MMM, kouma zot kone, bann kamarad militan, militant, san ezitasion, MMM, kan ti dir pou enn eleksion parsiel, kan Roshi Bhadain ti demisione, ansien kandida MSM, depite isi, MMM, san ezitasion, nou ti anonse, kamarad Paul ti anonse, ladireksion ti anonse, nou pou met kandida dan eleksion. E nou, nou pa tergiverse, nou. Me kan finn ariv ler, kamarad Paul e nou, ladireksion, nou anons nou kandida. E nou anons enn kandida an la personn de Nita Jadoo pou montre vizion MMM dan politik de demin ki nou pe anvi trouve. Parski nou pa selman koze, nou azir, e kouma zot kone, MMM, dan so lalit, linn touzour lite pou bann madam, linn touzour lite pou ki bann madam dan minisipalite, dan district council, kom depite, kom minis, e le MMM inn swazir Nita Jadoo kom kandidat. E deza, mo kapav dir zot, depi nou pe sof sofe dan kanpagn, mo apel sa, Adja ek mwa, nou gagn laresponsabilite koordonn kanpagn, nou dir enn gran mersi. Adja ek mwa, tou bann kamarad pe donn koudme. Enn gran mersi, enn gran bravo. Mo apel sa, depi nou pe sof sofe, nou bizin konsta ki nou fer, ki momem mo fer, par mo lexperyans, dan le kat kwin sa sirkonskripsion la. Mwa, depi lot kote Pelgrin, al fini kot Kordegard. Par larout Basin, al fini lari Boundary. Depi dan so lafwar Belle Rose, lafwar Quatre Bornes, partou. Dan bann tou sekter, tou landrwa de Quatre Bornes, dimoun, abitan, abitant pe koz de Nita Jadoo, kandidat MMM, e dan labous dimoun zordi, pa bizin dir kisannla kandida MMM, kisannla pe, dimoun pe koz Nita Jadoo. E se sa montre lanbians, mwa mo dir li lanbians dan sirkonskripsion. Nomination Day pa ankor koumanse, mo pe dir sof sofe. Nou fer, nou stratezi, se enn politik de proximite depi nou anons kandida. Ou pa kapav met kandida, apre abitan pou rod li an Long Vue tors. Nou ena anvi ki avan mem nomination day, bann abitan, abitan sa sirkonskripsion konn nou kandida. Trouv li, koz ar li, ki dan santrevil, ki dan bann lekar de Quatre Bornes. E nou satisfe, nou dir bann militan e militant de Quatre Bornes, bann madam de Quatre Bornes ki pe soutenir li, si mo dir enn gran bravo dan lefeminin de Quatre Bornes pou zot zefor, e zordi, nou kandida li partou e li koni gras a zot. Mo dir ou, 31 zour, dan 10 semenn eleksion. La, mo pe dir ou, nou pe sof sofe. Deza, kan nou pe sof sofe, nou pa ankor anbreye, nou pa ankor akselere, nou. Ena inn fini koumans gagn tranbleman. Ena pe fini gagn traka. Me nou, dan sa eleksion la, depi eleksion zeneral, nou gagn eleksion minisipal. E mem rapel, enn gran bravo, enn Quatre Bornes, e mo salie prezidan rezional, kamarad Reza Ghany, ki isi prezan, mo dir enn gran bravo, prezidan rezional. Ena nou de kamarad ki'nn delege par parti, Dokter Parade, kamarad Lekning, ki pe donn koudme. Salie Robert English, ki pe donn koudme, tou bann kamarad. E nou ansam, nou koumans enn travay. Nou'nn al dan eleksion minisipal tousel, rapel, bravo bann kamarad. Nou pa'nn bes latet, malgre tou bann difikilte, nou sel parti nou'nn al dan eleksion minisipal tousel. Nou gard sa sel stratezi, nou vini mem ziska zordi. E nou lobzektif, les mo dir zot, e ki piblik Moris konpran enn fwa pou tou. MMM pe al tousel dan eleksion zeneral e Paul Bérenger. Ki bann zournalis ki isi prezan, nou napa enn de stratezi. E se pou sa kan Duval, ki'nn zwir dan gouvernman pandan 10 an, Ramgoolam, e 2 an isi, li pe dir bann MMM fer sirso, ki sirso? Twa ki pe gagn tranbleman, twa ki bizin fer sirso, twa ki'nn zwir dan gouvernman, me nou pena okenn leson pou pran a PMSD e de Xavier Duval. Badin inn bien zwir dan gouvernman. Roul motar, fer dominer bann travayer BAI. Vwayaze par milion, sa parlman, sa lapena zis koze, mo met li o defi vinn dir lekontrer. Azordi, li kapav vinn montre figir. Lot kote, ena enn gran raser, dir li pou vinn dan Quatre Bornes. Fode mo vini pou vinn boule li. E ta pe sarye enn kamion lamerdman, kote kamion Marcy Cause. Ena ankor enn, inn azoute ankor la. Tou bann dimoun dan skandal State Bank. Sarye to lamerdman. Abe nou pa pran sa kalite dimoun, ki li Parti Travayis, ki li PMSD, ki li Badin. Nou, nou pe al divan, divan. Nou pe fer nou kanpagn. Gouvernman pa vinn tchakat, Collendavelloo pe boure, pe ale. Pa pe partisip dan eleksion, pa kapav partisip, pa kapav montre figir dan Quatre Bornes. Me nou, kouma mo dir zot, mersi. Nou pe demar nou kanpagn. Nou pe ratis larz, nou pou ratis larz, se pou sa mo dir sak kamarad militan, militant isi. Anmemtan, mersi pou koudme. Mersi pou solidarite. Pou nou, se enn lespwar, nou amenn nouvo manier, enn lepok kot tou inn fini foul kan dan pei. Nou, MMM, biento parlman pou ouver e nou pou al anim zot dan parlman, manke gate. Tsunami pou ena lor zot dan kelke semenn dan parlman. Yer mem nou fer enn konferans de pres, nou anons lekouler. Manke gade ou gete. Marse, zot pa pou kapav marse ar nou. Parski zot fini sa pei la, ki so Pravind Jugnauth, ki so Collendavelloo e leres. E se pou sa, sa bann la, lapopilasion finn skrap zot, pe atann zour ler. Lalternans, se MMM, se Paul Bérenger, se nou lekip, se nou vizion. Se ou. E se sa nou kanpagn. Nou kanpagn, nou trouve tous ansam avek Nita Jadoo. Tous ansam avek Nita Jadoo. Dan enn nouvo lespwar pou tir sa pei la kot bann Jugnauth inn amenn li, e Collendavelloo, ek so Duval tou avan, ek so bann Badin, pou amenn li ver enn nouvo vizion, enn vizion ki MMM ena, e ki lavey de sa 50 an, pou bizin al asim bann gran responsabilite. Ala enpe mo mesaz. Nou apart terin, mersi deza. Nou mobilize, nou redouble zefor, misie, madam, zenes, dan le kat kwin, dan le 13 sant de vot. E mo pena okenn dout. Tous ansam avek Nita Jadoo, bon, azout la, tous ansam avek Nita Jadoo, dan laviktwar. Se sa ki bizin nou motivasion. Bonsoir, bann kamarad militan, militant. C'est avec beaucoup d'émotion et de fierté ki nou pe adres zot laparol antan ki kandida du MMM pou la partiel. E mo, ankor enn fwa, salie prezans de nou lider. Parski ou kone, ena kandida, kan zot lider desann lor terin, zot anvi al kasiet. Erezman, nou, se pa le ka. Kan nou lider vini, nou santi nou for, nou santi nou bien ankadre e nou fier. Donk, se enn de bann lafors ki le MMM ena. Kouma zot kone, ena de semenn de sela, donk, rit inn sorti. E nou kone, bon, nou ti kone pou ena eleksion, nou pa ti kone kan, me la nou gagn lasertitid kan ladat de zeleksion. Donk, aster la, kan nou pe travay, nou pe travay avek enn time frame, nou kone konbien letan nou ena e kouma nou pou organiz nou mie pou prepar nou pou sa eleksion la. Ceci dit, bien avan ki rit sorti, le parti inn met enn campaign committee sur pied, kot ki, anfin, sou la houlette très professionnelle de Ajay Ganesh avek Rajesh Bhagwan, ki bann tenor, ki bann dimoun ki ena lexperyans, e nou demar nou kanpagn, nou kapav dir, enn mwa avan ki rit sorti. Parski nou kone ki ena boukou de travay a fer, ki ena boukou de terin pou ratise, e ki seki inportan, se ki nou al a la rankont de zan. E nou ena osi nou kamarad Reza, ki finn fer enn travay, me vreman de fourmi, pou provide tou dimoun ki pe travay dan tou sa bann polling station la, avek enn roadmap, avek bann informasion kle, ki pou fer ki nou kapav al a la rankont de tou dimoun. Donk, mersi Reza. E donk, nou koumans nou kanpagn, nou koumans ek nou port-a-port. Bon, mwa, se enn premie kanpagn ki mo pe partisipe antan ki kandidat, me ena bann tenor isi, ena bann dimoun ki'nn organize, ki'nn fer plizier kanpagn, ke se swa parsiel, ke se swa zeneral. E seki nou pe trouve, ena enn sanzman dan lafason de fer le kanpagn, ena enn sanzman dan latitid de zan, ena enn sanzman dan expectation ki bann kandida ena. Donk, lontan nou ti pe fer bann gran meeting, ki, bon, nou ena nostalzi de bann gran meeting kot ti ena bann gran orater ti pe koze, bann tenor, e kot dimoun ti pe kontan pou ale, se te osi enn tipe enn folklor. Au fil du temps, bann zafer pe sanze, dimoun aster, zot bizi, zot pa tro gagn letan, zot pe mank motivasion, zot ena zot bann kontrint. Donk, sa montre linportans zisteman de fer sa bann port-a-port la. Parski olie nou atann ki lelektora vinn ver nou, ankor nou, nou bizin fer enn zefor, al ver lelektora, pou explike kifer bizin swazir nou e pa ladverser. E mwa, mo travay, li difisil e li fasil anmemtan. Difisil parski mo pena lexperyans ki bann ansien ena, donk se nouvo pou mwa. Me fasil parski mo ena lasans d'être encadré par enn lekip siper dinamik, ke se swa bann dimoun ki dan le parti, me osi tou sa bann dimoun lor terin ki pe ek mwa toulezour. Ou kone, nou pe fer port-a-port toulezour, ikonpri le wikenn. E se avek enn plezir ki nou pe fer sa port-a-port la. Bon, tou port-a-port pa parey, hein. E ena nou fer kot nou pe riye, nou pe rigole, nou pe share jokes ek bann abitan. E ena plas nou ale kot nou pa anvi riye ditou, parski bann dimoun la pe pas bann difikilte, anfin, bien tousan. Zot pena travay, zot pa pe kapav zwenn le de bout, zot pe fer nou rant dan zot lakaz pou gete dan ki sirkonstans zot pe reste. Donk, ou rant lakaz, ou vreman, ou pa anvi riye, ou pena le mood, parski ou dir, be, se pa posib an 2017, a Quatre Bornes, la ville des fleurs, lavil kouma Quatre Bornes, nou trouv dimoun ankor pe viv dan lasoufrans, dan lamizer. E ena enn madam, nou ti al kot li, mo pa kone si li prezan azordi, li dir mwa li pou vini. Me mo dir sapo a enn madam kouma li ki rakont nou a kel pwin se difisil, li fer, li vann bann prodwi kouma marsan anbilan, ki bizin sove kouma lapolis vini. Donk, li pe travay, li pa pe kokin, me li pe travay ek laper o vant. Donk, se vreman bann sitiasion, bann dram imin ki interpel nou. Donk, samem kan mo pe get bann lezot adverser pe fer zot tam-tam, zot tapaz, fransman, enn, zot ankor pe lager ant zot parski zot pankor, zot ena bann problem de leadership o sin de zot parti. E ena enn lot ki sak fwa li ouver so labous, limem li pe fouy enn trou telman li arogan, e li ena enn mepri pou ladverser, enn mepri pou lefam osi. E nou pa etone, parski kan nou trouv tou seki pase la, nou trouve ki zot tou sorti dan mem lekol, donk li pa etonan ki zot tou ena mem langaz kelkepar. Bien domaz. Me kan nou get latant de bann dimoun, ki zot anvi? Zot anvi enn serten renouvelman dan laklas politik. Eben, le MMM, an metan mwa kom kandida, o debi zot ti pe dir, "Be kot sorti sannla, pa konn li." Wi, be renouvo se sa. Ou pa konn dimoun la, ou aprann pou dekouver li, li kapav vinn ek bann lide inpe diferan, petet ek so kontribision personel. Me zot ti anvi osi madam, enn pli bel reprezantasion madam o parlman, parski ena bann lalwa ki bizin pase, ena, nou bizin parti pri dan bann desizion ki nou pei pran, parski li afekte nou otan ki afekte bann misie. Donk, kifer nou bizin ena enn pli bel reprezantasion? E boukou plas mo'nn ale, dan bann portaport, bann madam dir mwa, "Kone, nou pa militan, me lakoz ou enn madam, kone, nou pou siport ou, parski nou solider." Donk, se formidab pou trouve ki nou depas sa klivaz politik e partizan la, pou nou gagn sipor bann madam. E mo remersie bann madam pou sa. Ki dimoun anvi osi, dimoun, bon, nou gagn, portaport extraordiner parski li pa enn one way communication kouma nou pe fer zordi, me sa osi bizin. Se enn fason de gagn feedback ek bann dimoun. Ou pe koz ek bann dimoun, ou pe dir ki ou program, ki ou pe prozete pou amene, me seki inportan, se ekoute osi ki zot pe anvi. Parski seki ou panse zot bizin, pa neseserman seki zot bizin. Donk, bizin et alekout. E sa bann informasion ki nou gagn la, li bien inportan, parski se sa ki remont ver bann komision ki le MMM ena deza sir plas, komision lor lapovrete, dont Françoise okipe, ena komision lor, komision ekonomik e plizier lot komision. Donk, se nou ki, kouma dir, pou gagn bann feedback ek bann dimoun pou kone, me ki zot bizin, ki zot bann problem, ki sanzman zot anvi nou amene. Le metro lezer, li sert, li enn gran problem pou Quatre Bornes. Wi, li pou defigir lavil. Li enn proze ki goul mal depi koumansman ziska lafin, a tou le nivo, ke se swa latransparans, le finansman, nou pou ena enn andetman terib. Donk, li enn gro problem, sert, me li pa le sel problem ki bann Quatre Bornes ena. Si enn adverser deside pou fer sa so seval de batay, so be it. Me selman, li depite dan landrwa depi 2 an, li bizin kone ki sa bann problem ki ena la, li pa dat de yer. Se bann problem ki pe vini over the years e ki personn pa'nn ase konserne pou fer bann sanzman, pou amenn bann sanzman, ke se swa o nivo de bann striktir, de bann infrastriktir, du chômage, de l'urbanisation de la ville de Quatre Bornes. Donk, ena boukou de soz a fer. E seki dimoun anvi osi, kan nou koz ek dimoun, nou gagn zot resanti, nou gagn zot fason ki zot pe feel, hein. Zot dir nou ki zot anvi dimoun prop, zot fatige ek palab, zot fatige ek skandal. E mo krwar nou bien servi an se ki konsern skandal depi 2014. Nou pa kapav plengne lor la. Nou gagn enn tou le semenn, mo krwar, e sa ritm la, mo krwar nou kapav donn zot meday dor pou sa. Donk, dimoun inn plin, dimoun anvi enn dimoun prop, dimoun anvi bann dimoun ki pa pe vini pou ranpli zot pos, dimoun anvi dimoun konpetan ki konpran ki zot pe al fer kan zot koumans travay. Kouma sa bann komision ki pe bose depi dezane la. Kifer ena sa bann komision la, ena sa bann komision la, parski kan ou pran le gouvernman, ou pa pe vinn dan enn piknik la, pa lerla ou pa reflesi, be ki nou pou fer aster. Non, lerla li ler pou koumans travay, parski nou deza dan enn retar extraordiner ekonomikman e otherwise dan sa pei la. Donk, ler e grav. E donk, sa parsiel la, bon, sa parsiel la, biensir, nou anvi gagn li, parski li pou permet nou ogmant nou reprezantasion o parlman, me osi, li enn magnifik tranplin, enn magnifik forum pou nou kapav explik nou program e dir kifer nou, nou lalternativ. Anfin, nou pa tro bizin explike osi, parski si dimoun reflesi, li pou trouve ki pena okenn alternativ kredib apar le MMM. Donk, mo panse, se enn formidab platform, se enn formidab tranplin, e mo panse, dimoun santi osi ou sinserite kan ou pe zwenn zot. Ou pa la pou zis gagn enn vot ale, me ou la pou ekoute, ou ena a ker zot problem. E mo pa dir lakoz mo enn madam, mo pli kone ki bann misie. Tou dimoun, nou bizin misie, madam partou. Me kelkepar, mo trouve ki zot pli kapav reach out kan ena enn madam, zot pli kapav koze, rakont zot bann problem, bann difikilte ki zot gagne pou roul zot lakwizinn, boukou de problem, enormeman. E mwa, mo bien kontan ki nou pe fer enn bon travay. Ou kone, se vre ki o debi, dimoun pa ti tro konn mwa, me tre vit, mo krwar nou fer boukou travay, nou pa'nn dormi, nou bose zour e nwit, e dimoun pe koumans konn nou, e mem, petet, dimoun gagn enn nickname, zot apel mwa madam la. Mem pa Nida, kan dimoun dir mwa, to kone, mem ta dir, madam, pe dir madam. madam la. Ok, kone, ena nickname Makaroni, ena Makarena, donk madam la, mo bien kontan, mersi. Pena problem. Okontrer, se enn oner, mo bien kontan. Donk, mwa, mo dispoze met lepake, me osi nou bizin tou dimoun so kontribision. Par exanp, kan nou al fer nou bann travay, ena boukou kandida ki pe sorti dan zot sirkonskripsion, pa kandida, bann lider, bann dimoun ki pe okip zot sirkonskripsion, ki vini dan biro politik, komite santral e tou. Me ena enn fakter kle, se bann dimoun lokal. Bien, bien inportan. Parski bann dimoun ki vini depi lwin, zot pe fer zot travay, zot dispoze bose, fer nou port-a-port. Me si nou pena sa mayon ki apel bann dimoun lokal la, masinri la pa marse kouma bizin. Parski se zot ki konn bann dimoun dan landrwa, se zot ki konn bann siseptibilite de sa landrwa la, se zot ki konn bann problem ki bann dimoun ena, e zot ki kone kot ena sa bann militan. Sa bann militan ki kapav inn pran inpe zot distans, ki pa ti tro happy, me ki aster la pe retourne, e mo kapav asir ou, mo lor terin toulezour, ki pe retourne an mas, e pe dir mwa, kone madam, MMM pe al tousel, nou pe santi koumadir nou rekinke, koumadir sa bann militan dantan la, ou kone sa ferveur la pe revini. E ou kone pa traka, nou pou travay. Donk sa bann dimoun lokal la, zot bann dimoun kle, parski se zot ki pou amenn nou ver sa bann dimoun ki nou bizin zwenn. Nou, nou fer port-a-port, nou kapav rat enn de lakaz, nou pa pou kone. Me si ena dimoun ki kone, nou kone, nou bizin fer enn manier al tel plas. Yer, mo al kot enn madam, dan enn port-a-port, e mo pe get ler, mo dir, inn tar, mo pe ezite pou deranz li, mo dir, ler lapriyer, kwi manze. Me kouma mo tap laport, li dir mwa, erezman ou'nn vini, madam Djadoo. Mo dir, ah bon, ok. Mo pa anvi deranze. Li dir mwa, non, ou'nn fini pas kot mo belser lasemenn dernier. Me mo pe atann, mo dir, be ki kot mwa, ou pa pou vini. Donk, ou kone kan ou gagn bann koze koumsa, be, lemo pe pase dan lasirkonskripsion, madam la ti vini, ti vinn kot nou, et cetera. E dimoun koze, pena, fransman, lalimier ekler, pena enn dimoun ki nou gagne ki finn agresif, ou negatif, ou zour nou. Kapav zot pa dakor, e nou respekte zot lopinion, me omwin zot ouver zot laport, zot akeyir nou. Ena de dite tou, bon, me pa kapav gagn dite partou, me selman seki mo pe redir, se ki la, nou santi nou tre for. Nou santi ki sa feeling la pe revini, me nou bizin pa ler nou, nou bizin pa dormi lor nou lorye, panse ki se aki. Parski dan enn batay, rien n'est gagné d'avance. Fode pa nou arogan, fode pa nou sir de nou, parski ou kone, parfwa dimoun kapav zanti tou, me apre kan zot al vote, zot pe vot otreman. Donk, nou bizin pa bes lebra, nou bizin pa, kouma mo dir, nou bizin pa panse ki, ok, gagné davans, sa, nou pa bizin al sa plas la, parski sa bann dimoun la korek. Non, nou bizin al partou, nou bizin fer nou travay sistematikman, avek disiplinn, kouma nou pe fer li. Mwa, mo dispoze fer li, e si sakenn amenn so kontribision, mo panse ki laviktwar li pou a la porte de la min le 17. Donk, avek sa, mo remersie. Bann militan, militant de Quatre Bornes, sirkonskripsion nimero 18. Bon, zordi, les mo dir zot enn gran mersi, parski nou premie aktivite kot nou pe reini nou bann kamarad militan, militant de 13 sant de vot ki nou ena dan lasirkonskripsion. E zordi, travay la pou demare. Kot Nita finn dir zot, nou le enn kanpagn de proximite, kot nou okip terin, sak pous terin nou pou okipe, parski nou santi le moman du MMM inn vini. Sa eleksion parsiel la, se enn eleksion kot lapopilasion katbornez pou vinn dir ki MMM so tour inn arive mintnan, e sa li pou amenn nou ziska eleksion zeneral kot le MMM pou baleye dan sa pei la e nou pou pran pouvwar ariv eleksion zeneral. Nou lobzektif parsiel, wi, gagn eleksion parsiel. Sa li bizin nou lobzektif. Me odela de sa lobzektif la, nou bizin get eleksion zeneral. Nou bizin kapav get eleksion zeneral ki lane prosenn, ouswa mem inpe pli tar, me eleksion zeneral pou vinn avan so ler. E nou bizin fors sa gouvernman la pou donn eleksion zeneral avan so ler. Pou ki nou fer sa, zordi, lizie Lil Moris pou brake lor Quatre Bornes. Antie Moris, le 19 lezot sirkonskripsion, tout lapopilasion pou anvi gete ki Quatre Bornes pou fer. Parski dimoun pe soufer dan pei la. Kouma Nita inn dir zot, dan Quatre Bornes, pa zis dan Quatre Bornes, atraver Moris, kan ou zwenn dimoun, dimoun pe plengne, dimoun pe soufer, dimoun inn plenn sa gouvernman la. Dimoun anvi le sanzman. E dimoun anvi enn sanzman, pa kouma finn ena. Dimoun realize zordi ki sel alternativ ki'nn reste, se le MMM. Pa zis nou dir li koumsa, parski ou ena de trwa rezon ki fer MMM res alternativ. Ou ena dabor enn lider ki prop, latet ot, lame prop, personn pa kapav montre li ledwa. E sa ki bizin ou fierte, mo fierte, nou fierte MMM, se sa kalite dimoun la ki pou diriz pei la dan mwins ki enn an, arive eleksion zeneral. Deziem rezon e deziem fierte ki ou bizin ena, lekip ki nou pou prezante la, deza prev nou donn ou pou eleksion parsiel. Ou kone, o depar, tou kiksoz ki ou fer nouvo, ena inpe grogn-grogne. Me apre, kan dimoun realiz li, kan dimoun assess, kan dimoun gete atraver pei, be seki MMM inn fer dan sa eleksion parsiel la, be li extraordiner. Nou amenn le renouvo ki Paul ti koze le 1er me. Petet bann kamarad pa ti realiz li dan miting le 1er me, kan Paul ti vinn dir le renouvo pou vinn avek le MMM dan miting 1er me. Premie lokazion nou gagne, nou fer li, nou met li an pratik. Enn zenn kandida, nou prezant enn madam, nou pa zis koze, nou met li an pratik, nou prezant Nita Jadoo, e Nita Jadoo pou al ver laviktwar dan sa eleksion parsiel ki pou ena la. Ansam avek zot tou, nou pou al ver laviktwar. E kouma mo dir ou, ansam avek Nita, ou pou ena enn lekip pou prosenn eleksion zeneral. Me pli inportan, ou pou ena enn program. Ou pou ena enn program ki pou tir sa pei la dan dife. Kot pou bizin met lenerzi. Petet destin ve, kot parey kouma 1982, kan Sir Seewoosagur Ramgoolam, Parti Travayis ti fini pei la, kamarad Paul Bérenger, ki zordi tou dimoun onet bizin rekonet ki se gras a kontribision kamarad Paul kom minis de Finans ki sa pei la inn dekole apartir 1983. E probableman, se sa, nou destin kapav li pou koumsa. Gramatin, mo pe koz ek enn dimoun, enn salarie, li fer mwa rapel, ou kone Paul kan inn lite, kan MMM inn lite pou bann travayer. Be dimoun bliye li fasilman, ou kone lontan, apart boukou lalit ki kamarad Paul inn amene, me nou pa realiz li lontan kan negosie konpansasion salaryal, bonis de fin dane, ti pe negosie o mem moman. Savedir ou pa ti ena garanti kan bann ane vini pou gagn bonis 13em mwa. Se kan Paul minis de Finans, kan Paul dan gouvernman, pas lalwa fer bonis vinn obligatwar, 13em mwa, pena pou negosie, si pa pou gagn 25%, si pa pou gagn 50%, bonis vinn obligatwar, tou anplwayer bizin pey bonis. Be nou ena boukou, boukou kiksoz ki MMM inn fer. Be zordi, sa parsiel la, li vinn enn moman kot nou pei an difikilte. Nou pei dan pez. Nou pei ena enn gouvernman ilezitim e imoral. Zordi nou pei dan enn tel sitiasion ki lapopilasion pe atann so ler pou baleye sa gouvernman la. E malerezman, tou indike ki zot napa pou met kandida. Me si vremem li ti enn gouvernman responsab, li pa ti enn premie minis linpos, li pa'nn vini ek enn deal papa piti, me li ti bizin prezant kandida dan sa parsiel la. Me zot pe sove. Me kan zot sove, lerla ou get bann ladverser ki nou ena zordi, ladverser ki nou ena zordi, ou bizin pa bliye Arvin Boolell. Arvin Boolell, se lom de Ramgoolam. Arvin Boolell, zordi, li pou bizin vinn defann ou, tou Arvin Boolell kapav challenge Ramgoolam. Zordi, Arvin Boolell, se Se ekivalan Ramgoolam, Ramgoolam dir ou fode li desann pou Boolell eli. Ki li pe dir Boolell, to pa konn nanye, fode mwa ki desann. E Boolell pe debat li. Boolell pe debat parski li kone si Ramgoolam vini, be se ase. Be sa kalite dimoun la, ki pandan 10 bann ane, inn rwinn enn pei, inn fini enn pei, nou konn tou so kasrol. Li krwar dimoun pou bliye. Enn vot pou Boolell vedir enn vot pou Ramgoolam. Li vedir enn vot pou 220 milion kofor. Li vedir enn vot pou Madiacaro. Li vedir enn vot pou tou gabzi ki Ramgoolam inn fer. Se sa ki vedir kan ou donn enn vot Boolell. E lot kote, kandida PMSD, PMSD pe vinn donn mem leson samdi, al dormi do. Pe vinn dir mem se resesi, lalians MSM, MMM, ankor li pe reve gramatin tanto, kan li pou fer lalians ek Ramgoolam, MMM inn dir li, nou pe al tousel dan prosenn eleksion zeneral, e tousel nou pou diriz sa pei la avek nou 60 kandida ki nou pou prezante. Xavier Duval pe vinn kre diversion, pe vinn fatig latet militan, li krwar militan bet, be militan kone kan MMM inn sorti depi 2014, kan nou pas par moman difisil, kan nou gagn bann traizon dan parti, nou rant dan eleksion minisipal tousel, nou pe al dan parsiel tousel, e nou pou al dan eleksion zeneral ek nou 60 kandida tousel. Alor sa, Xavier Duval, aret reve, aret fer diversion, nou bann militan kone kot MMM pe ale, parski pou nou se lotel gouvernman dan prosenn eleksion zeneral, pou al dan gouvernman, pou netway tou sa gabzi ki Duval, Ramgoolam inn fer ansam e Duval, Jugnauth inn fer ansam. Li bizin pa bliye ki manier li part of the crime dan zafer BAI. Li vinn ansam ek Jugnauth. Kan li ti ek Ramgoolam, li'nn defann, li'nn ansam, li'nn fini sa pei la. E sa, Xavier Duval, bouyabes oubliye, kan li ti dan eleksion parsiel, ki manier pe pran avion, pe pran avion pou al bwar bouyabes dan lot kote, finn amize, ti amenn Eric Christopher isi dan Moris, ti pe partaz kas, ki militan inn bliye tousala. Militan nou'nn bliye, me mo pa krwar ki militan inn bliye, nou pe atann ler. E zordi, kan ou zwenn militan, kan ou zwenn kat kwin sirkonskripsion, militan, li koumadir pe atann sa ler le 17 desam la. Militan pou retourne, pe retourne e pou retourn an fors. E se sa lapel ki mwa mo fer. Mwa, kamarad Paul, kamarad Rajesh, tou bann manm de la direksion, zordi nou ena boukou militan pou retourn ar nou. Parski zot fierte se sa mov la. Sa oriflam mov, sa paviyon mov la ki pou flote. E sa serye, sa sinserite, nou kandida ki nou'nn prezante, ena boukou pou retourne, boukou pou donn koudme. Se a nou de ouver lebra, akeyir sa bann kamarad la. Petet enn moman done zot ti ankoler, zot ena zot prop rezon, me zordi kan zot trouv zot parti sel alternativ pou redres sa pei la, e militan li toultan enn patriot. Militan, lakoz sa nou pa apel nou bann militan azan. Travayis apel azan. Nou toultan nou dir nou bann solda, se bann militan. E enn militan, avan tou, li enn patriot. Avan tou, li enn dimoun kontan so pei. Avan tou, enn dimoun ki disan so lavenn marse kan li bizin tir so pei dan difikilte. E sa militan la, li pou dibout. Li pou dibout akote Nita dan sa parsiel la, me se a nou, sakenn, nou tir nou ego, nou enb, nou akeyir bann militan, e ansam, nou donn koudme, pran zordi, al ziska eleksion zeneral, e dan enn mwa, nomination day, nou espere ki la konbien nou ete, li vinn de fwa, nou marse ansam ek Nita, nou al depoz kandidatir, e le 17, eleksion, Nita vinn enn depite dan parlman, anplis, akote kamarad Paul, enn lebra pou donn koudme, le MMM pou al ver viktwar dan eleksion zeneral. Mersi. Ki mo tenir a dir mersi, me MMM se MMM. Pa zis zot. Pa zis zot bann solda ki pou dan sakenn sa 13 sant de vot la. Tou nou depite prezan, sa ki apel disiplinn MMM sa. Tou nou bann depite prezan, ikonpri Daniel Selvon, ki'nn fer li enn devwar d'et prezan parmi nou. Bann dirizan parti kat kwin Moris, inn mark zot prezans. Sa apel MMM sa. Nou solider, pena gran militan, ti militan, pena azan, ena militan. Se tou. Militant e militan. Se pourkwa mo dir zot enn gran mersi pou seswar, kot nou kanpagn demare avek bann reprezantan de 13 sant de vot. Enn eleksion parsiel pe vini, nou kone ki sitiasion ete dan pei. Zame pei, zame nou pei inn dan enn pez kouma li ete zordi. Zame, zame inn ena otan degou vizavi enn gouvernman kouma ena. Zame an 2 an edmi enn gouvernman inn fini enn pei. E seki linn touye avan tou, linn touy lespwar. Kan linn fini touy lespwar, li pe touy pei la. Tou seki ena pou touye, li pe touye. Pei la, zordi, nou tou kone ki sitiasion ete. E se pourkwa seki pei bizin zordi, se pa enn eleksion parsiel, se enn eleksion zeneral. Pei la inn mir pou eleksion zeneral. Me eleksion parsiel kom enn tranplin, kouma Anita fek dir taler la, kom enn letap ver eleksion zeneral, kom enn tranplin ver eleksion zeneral, sa eleksion parsiel la bien, bien, bien inportan. Wi, se eleksion zeneral ki bizin. Wi, pei la inn mir pou eleksion zeneral. Wi, eleksion zeneral napa lwin. Me sa eleksion parsiel la, li tre inportan, parski li enn letap, li enn tranplin ver sa eleksion zeneral la. E dayer, mo krwar zot inn remarke, ti bonom, nou limitasion Premie Minis. Li ti gagn labitid dir, li pa ziska labout de so manda, li pa ziska la, depi enn semenn, li tann mo kote dir, sof inprevi. E to pou gagn inprevi la. Aster la, sak fwa li koz so manda, so gouvernman, li azoute, nou pou al ziska lafin nou manda, sof inprevi. Me sa, eleksion parsiel la, li bizin mari inprevi sa. Li bizin kiksoz sot dan sa eleksion parsiel la, kom enn letap, kom enn tranplin ver eleksion zeneral. MSM pe sove. Marke, garde, mo pe dir zot. MSM pe sove. MSM pa pou met kandida. MSM pe sove parski nou kone an 2 an edmi kot linn amenn sa pei la. Nou kone zordi ki lopinion ete dan kat kwin lil Moris. Degou, enn degou zeneralize. Alor, pa vinn koz raprosman ant MMM ek MSM. Ni zordi, ni demin, ni apre demin, fer fout raprosman. MSM zordi, se enn pouritir zeneralize. MSM zordi, se enn pouritir zeneralize ki inspir enn profon degou dan dimoun ki ena enn respe de limem, ki ena enn respe de so pei, ki ena enn respe de so fami. Donk, pa pou ena, nou fatige dir li, mo redir li. Nou pa pou ena raprosman ni zordi, ni demin, ni apre demin, avek enn MSM ki vinn enn pouritir zeneralize, ki inspir le degou. MSM pe sove, MSM napa pou met kandida. Kanta Badin e PMSD, bann non-starter sa. Zot pa pou dan lekours sa, zot. Initil nou perdi letan lor zot. Zot pa pou dan lekours sa, zot bann non-starters. Lekours la, lalit la, li pou fer, li pou enn match ant MMM e Parti Travayis. E kouma nou kone 2 an edmi ki'nn traverse avek sa gouvernman aktiel la, ah, me match la, li pou ant MMM e Parti Travayis. E Parti Travayis la, zordi, ou pe dir, hein? Seki zot inn fer atraver State Bank of Mauritius. Sa kantite gabzi, skandal ki finn ena sou Ramgoolam la. E zordi, bann kamarad gagn rezon dir, Boolell se Ramgoolam, Ramgoolam se Boolell. Boolell se le kandida de Navin Ramgoolam. E non selman se li kandida Navin Ramgoolam, me li permet li exprim tou so mepri ki ena pou Arvind Boolell. Li permet li dir dan so figir, si mo pa desann to taser. Si to pa vinn donn koudmin, ki an dot mo ki li pe dir, li Boolell pa konn nanye. Dan so figir, li vinn dir li sa. E pov Arvind, dan li rod explike, non, seki li ti oule dir, se enn zafer, sa bann inn mal dir li, li dir li anba lao, li dir li, ale, li fout de twa. Li fout de twa, li mepriz twa. E tou dimoun pou rapel Parti Travayis ki li finn ete. E la, zis avan mo vini la, mo trouv enn alegasion bien grav, bien sokan, enn alegasion otour d'enn gabzi diplomatik. Misie Arvind Boolell bizin debat pou explike. Se vre ki sa diplomat konserne la, dan enn pei etranze, se vre ki nou bizin fer bien atansion, li pena kredibilite sa diplomat la. Me mo dir ou kwa, Arvind Boolell pe debat, so debat la pa konvinkan ditou, ditou. Pli li pe rod debat, pli li pe koul limem. Alor, match la pou ant nou e Parti Travayis. Arvind Boolell, li kandida Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam, li vini avek tou so langaz ki bizin baleye sa. Parey kouma bizin baley sa 2 an edmi de sa gouvernman depi dernie eleksion. MP, Mouvman Patriotik, inn desid pou met enn kandida pou fer le jeu du Parti Travayis. Nou kone ki inn deroule ant zot, nou kone preske mot a mot ki zot inn diskite dan zot dernie komite. Zot inn desid pou met kandida pou fer le jeu de Parti Travayis. E sirtou, zot pe sey, sa osi mo pa sir zot pou reisi, me zot pe sey met enn madam kandida, ki fer? Parski zis MMM, e se nou fierte, zis MMM ki met enn madam kandida dan sa eleksion parsiel. Alor, pou fer le jeu du Parti Travayis, al rod enn madam an tors pou met kom kandida, pou fer le jeu du parti. Bien, bien vilin sa. Bien, bien vilin. E mo onte pou sa madam ki zot pe rod konvinki det kandida. Mo panse finalman, si li ena respe limem, si li ena dignite, enn madam, li pa aksepte ki servi li koumsa. Tou dimoun kone Mouvman Patriotik, koson pa pou tire. E sa tigit vot ki pou tire la, le bi de servi enn madam, dan le bi de fer le jeu du Parti Travayis. Li bien, bien vilin sa. E mo espere ki sa madam konserne la, li pou resezi li. La, le match, li pou ant le MMM e le Parti Travayis de Navin Ramgoolam. Ramgoolam krwar li remonte move, pa koumsa sa. Kone Parti Travayis inn kree an 1936. Me li ena enn hardcore dan ler pli difisil an 82. Dan ler pli difisil, me Travayis ti ena so 25 poursan vot. Dan ler pli difisil, Parti Travayis ti ena 20, 25, 30 poursan vot. Me li aret la mem. Mwa, mo kone, mwa, Ramgoolam pa pou al pli lwin kot linn arive la, linn relev latet. Kot linn arive la, linn relev latet, maximum ki li pou releve. Pena simin pou sa lepep de Moris la remet enn Navin Ramgoolam o pouvwar. Pena simin sa. Lexperyans dir sa, listwar dir sa. Sa match la, li pou enn letap, li pou enn tranplin ver eleksion zeneral. E sa, eleksion parsiel la, li pou enn konba, li pou enn match ant nou e le Parti Travayis de Navin Ramgoolam. Nou, MMM, nou fier, mo dir zot, nou fier. A enn moman kot kisannla pa degoute, sa koripsion, sa pianter zeneralize ki nou pei, toulezour, toulezour la, sorti pou atann lot depite, li pa davans, li pran prekosion, li al lapolis. Li fini kone so pese pou deor. Li al dan gol. Se pa gol ki to pou bizin bare to deryer. Koutpie. Parski mo konn tou so pese. Mo konn zot tou zot bann pese. An 2 an edmi, ou la reysi fer plis ki Ramgoolam. Ramgoolam an 9 an, li pa reysi fer seki sa bann fer an 2 an edmi. E la, la. Me zot pou peye tou sa la. E nou fierte seki fas a sa. Zordi enn pianter. Vremem, enn degou. Nou tou viv dan Moris, enn degou zeneralize. Abe nou, nou fierte seki MMM prop. Sa enn nou pli gran lafors, sa. Nou prop. E sa ki pou nou bizin met an avan, avan tou. Lazistis sosial, wi, lalit pou travayer, wi, lalit pou malere, wi. Otan de zistis sosial ki kapav ena, otan de demokrasi, wi. Me avan tou, nou lafors, nou fierte, se nou lonette a enn moman kot nou pei inn pouri konpletman par lafot de sa gouvernman la. Se poukwa mo teni a remersie avan tou lekip, lekip de sa sirkonskripsion la. Lekip ki ti la dan ler difisil e ki touzour la. Mersi. Tou bann dirizan, a koumanse par Reza, prezidan rezional, tou bann kamarad militan, militan de sa rezional la. Nou ena bann nouvo ki'nn vini, bravo, nou bizin kontigne ranforse. Mo remersie osi bann kamarad ki sort lezot sirkonskripsion ki'nn vinn donn koudme. Enn lexanp sa. Me sirtou mo kont lor bann militan, militan de sa sirkonskripsion lokal. Dan sakenn de bann sant de vot, nou ena enn lokazion extraordiner la, hein, de partisip pou nou fer listwar, pa zis de sa sirkonskripsion la, parski mo redir li sa, sa eleksion parsiel la, se enn tranplin ver eleksion zeneral. Se enn letap ver eleksion zeneral. Me zot militan, militan de sa sirkonskripsion 18, isi ki MMM inn ne. Me listwar oule ki zordi zot gagn sans, zot gagn lokazion pou zwe sa rol istorik la enn fwa de plis. Se poukwa mo salie zot, mo salie tou dimoun ki pe donn koudme. Nou ena boukou, boukou travay pou fer divan nou. Mo fier, kouma bann kamarad inn dir avan mwa, nou fier kot nou inn arive la. E nou ena drwa det fier, nou pena drwa det fezer. Zame MMM inn fezer. Dan ler laviktwar, dan ler 60-0, dan ler laviktwar, zame MMM inn fezer ar personn. Larogans, se lekontrer di MMM sa. E lamertim osi, zame MMM inn gard lamertim. Lamertim, se enn sign de febles sa. Me nou ena enn gran moman divan nou la. Nou kapav pran li inpe alalezer, enn eleksion parsiel sa, non? Me mo fier, mo dir zot enn fwa. Mo'nn ekout sa diskour de Nita taler la. E ou la, si ou bien ekout so diskour, sa nivo sa diskour la, me kouma dir, ou pe tann enn dimoun ki pe fer miting politik, ki dan politik depi 20 bann ane, sa matirite la, me anmemtan sa sinserite la, bravo! Nou bizin dimoun koumsa. Dimoun koumsa ki nou bizin, pa zis dan sa eleksion parsiel la, pa zis ki eleksion zeneral ki pe vini pa lwin. Le pli to posib, le mie pou nou pei. Me osi eleksion minisipal, kouma Rajesh inn dir taler la. Eleksion zeneral vini dan le 6 mwa apre, pa prit kouma bann la inn fer. Nou fer enn eleksion zeneral, nou netway sa pei la, nou remet lepei lor leray, nou remet lamoralite o pouvwar, me dan enn dele rezonab, eleksion minisipal pou vini. Tou dimoun pa kapav kandida dan zis 60 plas. E nou, nou pe lite pou met maximum madam ki nou kapav mete. Tou dimoun pa kapav kandida dan eleksion zeneral. Me eleksion minisipal, nou bizin ankor plis dimoun pou, Sa ki sa bann minisipalite la inn devenir, nou tou kone. E pena minisipalite, fransman. Kan ou panse ki nou bann minisipalite ti ete nou lepok, kot minisipalite, ler di renouvo dan bann minisipalite osi pe vini la. Donk, bann veteran kouma mwa, kouma Rajesh, kouma lezot, nou pas par boukou kiksoz. E mo salie Bhai Ahmad, ki inn fer enn devwar de prezan. Enn pake zenn la. E sa, MMM sa. Enn pake zenn, mersi bann zenn, bravo, nou bizin zot. MMM pou zot dimin sa. Me anmemtan, ou tou nou depite prezan. Anmemtan, ou tou bann veteran, kouma Bhai Ahmad, Jeewa, prezan. E wi, non, dir mwa enn lot parti. Mwa ena mo laz lor mwa, li ena so laz lor li. Dir mwa enn lot parti ki premie reynion nou fer pou enn eleksion parsiel, li dir prezan. Ahmad dir prezan. Dir mwa enn lot parti, enn kou la. Pena, fransman. Pena. Donk, nou pe viv bann gran moman. Pei dan enn bez terib. Atraver sa eleksion parsiel la, nou ena enn lokazion de zwe enn rol istorik dan sa lavil Quatre Bornes kot le MMM inn net dan lepase. Bravo Anita pou so diskour. Bravo, parski demaraz la pa ti fasil sa. Me mo inpresione par fason ki Nita, vites a lakel linn aprann. E kan linn aprann, li pa vinn fezer. Li pa deklar konn tou. Sa ki mo trouv extraordiner, ki mo trouv bien, bien, sa mem, MMM sa. Nou lir, nou diskite, nou intelektiel, me anmemtan, nou res pros ar dimoun. Nou pa deklar fezer ar personn. Nou kontigne aprann. Toultan nou kontigne aprann. Ziska ou mor. Si ou perdi sa kapasite aprann, sa kapasite ekoute, sa kapasite anrisi ou de lexperyans lezot, be ou perdi lamwatie ou lavi. Me nou pe partaz tousala ansam. Mersi pou sa demaraz la se swar, sirtou a bann reprezantan de sa 13 sant de vot la. Mersi a tou nou bann depite ki prezan, mersi a nou bann veteran, mersi a nou tou bann zenn ki prezan, mersi a bann dirizan MMM lezot sirkonskripsion. Li pou enn kanpagn inpe long, me li pou pas vit. Nou fer nou travay dan sa eleksion parsiel la, nou al ver eleksion zeneral, nou repran destin nou pei dan nou lame pou fer travay ki bizin, e travay se avan tou netway nou pei. Mersi pou se swar.